could try to turn off the sun, I'm still gonna shine away, yeah, and tell everyone we're having some fun today. We can go wherever you wanna and do whatever you like. Let's just have a real good time. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, hai Ustazah. Saya Hanif akan mempresentasikan tugas dari Ustazah Nurul. Perhatikan ya. Cara mencegah COVID-19 di lingkungan tempat tinggal. 1. Pembatasan interaksi fisik dan sosial, tidak berkerumun di luar. 2. Menerapkan etika batuk dan bersin. Nanti saya akan jelaskan. 3. Karantina kesehatan, misalnya belajar di rumah. 4. Jaga jarak aman, terutama pada orang yang rawan terinfeksi virus. Jaraknya minimal 1 meter. Pola hidup bersih dan sehat, disingkat PHBS, di rumah. 1. Biasakan cuci tangan. 2. Jaga kebersihan toilet. 3. Jaga kebersihan tubuh, kuku, dan mulut, seperti mandi, potong kuku, dan gosok gigi. 4. Jaga kebersihan ruangan. 5. Rajin ibadah. 6. Jaga kebersihan saat sakit, seperti tidak boleh meludah sembarangan. 7. No smoking area, tidak boleh merokok. 8. Berantas jentik nyamuk. 9. Makan 4 sehat 5 sempurna, seperti nasi, sayur, lauk pauk, buah, dan susu. 10. Olahraga teratur, minimal jalan kaki. Kunci menangkal corona. Kunci ini singkatan ya teman-teman. K. Kenakan masker saat sakit atau merawat orang sakit. U. Upayakan tidak kontak dengan hewan liar. N. Nutrisi cukup untuk daya tahan tubuh. C. Cuci tangan dengan sabun dan air mengalir. I. Ingat selalu jaga kebersihan rumah. Etika batuk dan bersin. 1. Tutup mulut dan hidung saat batuk dan bersin dengan lengan baju dalam atau tisu agar virus tidak menyebar ke udara. Misal seperti 2. Buang tisu ke tong sampah. 3. Segera cuci tangan dengan air mengalir dan sabun. Jika tidak ada, gunakan hand sanitizer. 4. Pakai masker. Cuci tangan yang benar. 1. Pakai sabun dan air mengalir. 2. Minimal 20 detik. 3. Jangan sentuh hidung, mata, dan mulut sebelum cuci tangan. Ada 6 langkah cuci tangan. Check it out. Sekarang saya akan mempraktekkan cara cuci tangan yang benar. Di sini ada air mengalir dan sabun cuci tangan. Caranya ya, nyalakan air, bilas kedua tangan, matikan, lalu kasih sabun. Ikuti ya. Mau sehat dan selamat cuci tangan. Gosok-gosok punggung tangan bergantian, mengatuk dan mengunci, lalu putar ibu jari. Terakhir gosok-gosok ujung jari, dibilas. Sekian presentasi dari saya. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.